Basi koto ni parawo sini baba gore mata koto no mama ni neng bahai matong da khani ni bakawo. Ha kucing zawa kucing we ang khora komba phana baba no doro song phaija zawo. Okay tabo neng baba no lana si tong hai na. Baba no lana si. Okay ni parawo busuk bo sorok sok phaya de khana sini baba gore ya. Ang basu ba tikhe sada mali ata. Waisa phaipa bang ma hra zali ya. Ke tak sang mata he ma da nai kho. Samalia na sini baba gore niru ni parawo busuk samalia kha. Sada mali ata. Busuk bo sorok ka basu. Pok kha kana pok kha angpa. Go basi ko do. Semua memang tiba naik toh ani kaza ni takok tebok song tini ang saroi jorawo rai khalang phaibe sok phajak tini chini baba gore matar koto no borok rai khalang ni jotto brai siroi bura buri khlaibi jotto no roborok chini baba gore lam nai choklai tongo kachigang ni chini baba gore lama goi phaila hate sarchani bisingo chini baba gore ro sok phanai sung turuk yang mangphlina lainai ani mostana jano ang yang mangphlina wone bang koinai phade sung turuk ya bisi mangphlina lagrana Semua memang tiba naik toh ani kaza ni takok tebok song tini ang saroi jorawo rai khalang phaibe sok phajak tini chini baba gore matar koto no borok rai khalang ni jotto brai siroi bura buri khlaibi jotto no roborok chini baba gore lam nai choklai tongo kachigang ni chini baba gore lama goi phaila hate sarchani bisingo chini baba gore ro sok phanai sung turuk yang mangphlina lainai ani mostana jano ang yang mangphlina wone bang koinai phade sung turuk ya bisi mangphlina lagrana yang jotto no chini baba gore amatai koto no sung borok oro rai khalang ni jotto no srai khonai jotto no lamna cholai tongo ang oro ni khorok sakni bai kok salainai chini baba gore no borok ni parawo ma oi busuk tong thokha busuk kha tongkha ang turuk yang mangphlina wone bang koinai mostana jano phadi ya sakla neng nini parawo neng hake matai chini baba gore matai koto no mana ni bangoi neng nini bukhao bahai ma tongkha belai ni kha tong thau belai ni kha ko tang sa ke neng tabok de nini live taklai de fast nini parawo phai mani joma ma kho tabok ma tebe yang sung lainai dal bidal tong yang serai rok okra rok joto no chung serai rok no sung lainai okra no sung lainai nai basi koto nini parawo taklai chini baba gore matai kotor phaiman bang nang bahai ma tongkha Hatong jaguna busuk bosor pore phaika asigla nang sawi manu de nini live tak de oro nini parawo sok phaikho mutai ko to nang je simani mote hambai sung yang tai turuk sung lainai chini yang kabang mana chini baba gorno lam na chawai rai khaling ni baro yang kabang mana lam na chawlai tongo rai khaling ni chokdri bai ang oro phai malai phaikha rai khaling parawo ang chini sar chokdri no ang kisa kok sung sinai sar nini sini mung poilar gari nini bomung ane bomung gobindo sadon jomatia okay nini parawo tei sarsani bisingo baba gore phai sok phainel ha nung baba gore o nini parawo mawi nung busuk nini bukhaw khak chang khate nini lokoro busuk khatong kha bo do posti 26 বছর se raisa mama ba angbo usuk ne khatong kha te ane lokor bororo borobo usuk bukhaw samting kha haine ne song kiton lai nini tuma hotel patro metro kiton khai chong agogoi baba ne bangoi chong oro prathana khlai te sarsani bisingo chini baba gore phai sok phainel ha chini nokrai rok jotto no phai sok phainel ha turuk sarno
te ka che kok sus nai bo sono phaimani nang kisa sawi dama chini baba gore mata tor bo sono bon nirok para raikha lungo phaimani ta 94 sono phaimani 94 hambai sano belakhanu hambai uyang mangphlina phadi mostana jana koinai uyang tekisi sing mangphlina nai belai ne khatong khaja khlai borok ke tonoi chini baba gore no lamna chala tabun nirok nai toni truk ang nirono o mangphlai thung pare ne phunung nai
Thank you.